Ayo. Iya ke armada. Di. Come on. Ayo kita lalat yuk. Anjing, kecil gini. Tuh armada loh, jelek mata panjang ngono. Alat nih. Anjing. Dapat tadi. Anjing. Basah. Iya, yang itu iya tadi aku dapat. Dapat. Jagoan gua gitu. Anjir, iyalah. Armada dulu dong, armada. Katanya beneran ya? Jauh banget. Sambil duduk aja apa? Tangan gitu. Tangan dong, tangan. Jalan nih. Jalan di videoin.